King Smokey Peel nan pwoson right left fielder, kahrehda Gift keseu lel third base, Kid home, keseu lel home, Kid home. Gerald men pwok tang B-boy. MacGyver on deck. Gerald pwehki, Peel nan shortstop. Gift keseu to, safe for home. Gerald keseu, safe for second. Mackay men pwok sang B-boy. Jerry contact. Strike riau. Ball ehu. Pwehki Peel nan third, shortstop. Wala kahrehda Mackay safe for second, Gerald safe for home, keseu lel third. Mackay safe for third base. Strike riau, ball ehu. Kahrehda out siluh ong B-boy. Taimo me B-boy kanikihla pwukoa nampa 5. Ira kapitelong teng 5. Taimo me Dahn kanikihla pwukoa nampa 5. Teng lelda taimo me B-boy teng 17. Eman teng 4. Keieu ko, eman pwukin, adila center fielder, B-boy daper loh, kahrehda ehu, out ehu ong Mand. Taimo me Jack men pwok, Jack men pwok sang Mand. Runner, imwila pwuhk third base, Jack pwuki, Peel shortstop par, Jack keseu. Runner sang pwuhk third, safe for home, Jack keseu lel second base. John men pwok taimo sang Mand, John pwuki, Peel shortstop par, Jack keseu sang home. Safe. John keseu second. Safe for second base. Safe. Kihsang me pwok Saman, pwokihla, ito tapa. Sak men pwok Saman. Kaiweno pwoato sak pwok pihrda. Koasoandi tapa no. Out, out, out. Mahn kanekehla ara kohpwa namba 5, katilihda tehn dau. Me wehwehkin tehn lelda taimo me mahn wekidekla ara tehn uhdahn tehn 11, de pihpwoahi tehn 17. Strike riau. Ball ehu. Easy, easy. Okay. Strike ehu ong pihpwoahi. Okay. Strike ehu. Strike riau, ball ehu. Strike out. KJ, men pwok sang pihpwoahi. Strike ehu, ball siluh. Sampah, KJ. One more. chairman pok sang Mount. Tipoi. Sorry, sorry. Warehu ong piano. Tipoi kanekehla pohn kohpwa nampa 6, de ira kapitolong tein riau. Kahrehda tein taimo me Mount 11, Tipoi 19. Tipoi tohto keseu, keseu, keseu. Mount, men pok sang Mount. Brian on deck. Strike riau. Out ong Mount. Brian men pok, de Andrew on deck. Brian pok, pihla third. Low the bat, kahrehda Brian safe. To first base. Andrew men pok sang Mount. One out, one out. Takalen men pok sang Mount. Strike riau ong Takalen. Oh riau, strike riau. Strike three, three out. Mount kanekehla pah kohpwa nampa 6. Mount kanekehla pah kohpwa nampa 6, ira kihda teng ehu. Last guy. Last box ong kamwa koaros. Catcher me tepin pak sang Pipoi, out for first base. Stanley Makit, nan pak sang Pipoi. Gibbs on deck. Kiht poaki pihl pwo right fielder. Kahrehda kiht ketieu lel second base. Dahme ma Gibbs nan pak sang Pipoi. Gerald on deck. Mars me poakepoake sang Pipoi. Poaki pihl na. Ipwidi nan pwuken center deke shortstop, kahrehda Gibbs ketieu lel home. Mars safe for first base. Foul ball. Hey, come on, team. Back, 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 back. Kaito, kaito. E uluwa mwang. Dahme men pok sang Pipoi. Keieu nopo pwuhto, strike ehu, strike riau, ball ehu ong Dahno. Pwihla, pwar second. Dahno ketieu lel first. Runner ketieu home. Safe for home. Strike two. One more. Strike two. Two out. AC me pokpok sang Pipoi. AC Sapanala for first.